Чӑваш Енре ӗҫ укҫине пытарса тӳлессине хирӗҫ кӗрешеҫҫӗ. Хӑш-пӗр пӗрлешӳре ҫавӑн пекех уйрӑм предпринимательсем налук тӳлессинчен пӑрӑнса шалӑва конвертра параҫҫӗ. Хысна пухассипе ӗҫлекен службӑра ҫакӑн пек фактсене ҫӑмӑллӑнах тупаҫҫӗ, йӗркене пӑсакансене чӗнсе илсе асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫур ҫулта ятарлӑ комисси 200 хут пуҫтарӑннӑ. Унӑн ларӑвне налук тата страхлав пайне тӳлесе татманнисене йыхравлаҫҫӗ. Ҫак тӗлпулусен усси куҫкӗрет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 400 пӗрлешӳре шалӑва ӳстернӗ е ҫынсене ӗҫе кирлӗ пек илнӗ. Республика хысни вара сисӗнмеллех пуянланнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ черетлӗ ларӑва организаци ертӳҫисене тата уйрӑм предпринимательсене чӗнчӗҫ. Йӗркене ытларах суту-илӳ тытӑмӗнче пӑсаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтерме вӑхӑт пачӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсене вара налук служби асӑрхасах тӑрӗ. Ӑҫта ҫынсем официаллӑ мар йӗркепе тӑрӑшаҫҫӗ, шалу ҫав тери пӗчӗк е конвертра тӳлеҫҫӗ, вӗсене тӳрех ҫиеле кӑларӗҫ. Ҫакӑ, паллах ӗнтӗ, пӗтӗм пирӗн халӑхӑнне пурнӑҫне йывӑрлатать. Кайран пенси укҫи илесси те пулмасть тата ытти социаллӑ пакетсем те пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн ҫак ӗҫ паракансен, ҫак организаци хуҫисен умӗнче палӑртса хӑвармалла, вӑхӑтра ӗҫ укҫине тӳлемелле. Пирӗн законодательство улшӑнчӗ. Ҫак кӑҫалтанпа пирӗн индивидуальный предпринимательсем тата организаци учрежденисем хӑйсен отчечӗсене налоговыйне параҫҫӗ, вӗсем тӳрех кашни уйӑхра, кашни кварталта ҫакна тӗрӗслеме пултараҫҫӗ, ҫак ыйтусене лартма пултараҫҫӗ организацисен умӗнче. Ҫавӑнпа ҫӑмӑлтарах халь ҫак йӗркене тытса пыма. Хӑш-пӗр ӗҫпе тивӗҫтерекенӗн парӑмӗ миллионшар тенкӗпе танлашать. Кун пек чухне налук служби йӗрке хуралҫисене те явӑҫтарать. Саккуна пӑсакансем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ.